Hello, everyone. 皆さん、こんばんは。Nice to connect with all of you 皆さんとつながることができてとても嬉しいです。and have such a large group. とても大きなグループですね。So, for the past 5 months, I've been hosting a course that kind of focuses on the core healing foundations of my healing practice. で、この過去5ヶ月ですね、私は、私が行っているそのヒーリングの手法の基本となるような、テーマにフォーカスしたコースをずっと行ってきました。And has allowed me to work with the participants in a wide range of topics and issues. そして、参加者の方々が持っていらっしゃるさまざまなトピックについてワークをする機会を提供してきました。And today, I wanted to talk to you about the 3 pillars of my healing methodology. 今日は私のヒーリングのメソッドの3つの柱についてお話ししたいと思います。And how you could take advantage of these 3 pillars and incorporate them in your own life, and if you're a practitioner, in the life of others. そして、この3つの柱を皆さんの人生の中、あるいは皆さんがすでにプラクティショナーの場合は、皆さんがワークする相手の方々の人生、またそのワークに、応用していただければと思っています。I also wanted to include in today's webinar an activation to help you receive more guidance from your higher self. そして今日のウェビナーでは、皆さんのハイヤーセルフからさらなるガイダンスを受け取るためのアクティベーションを行いたいと思っています。So those of you who have worked with me already know that the connection with the higher self is an integral part of my energy healing. 私のワークを受けたことがある方はもうご存知と思いますけども、ハイヤーセルフとつながるということが、私のその、ヒーリング、のワークにおいて、もうとても大切な要素を占めています。And the reason for that is that when we work with the higher self, we're taking a lot of the ego out of the equation. なぜハイヤーセルフとワークすることが大切かというと、ハイヤーセルフとワークすることで、エゴを、外へとこう一旦置くことができるんですね。Most people are operating mainly from their ego consciousness. ほとんどの人はエゴの意識を基盤に、生きています。So they make decisions mainly based on 3 levels of consciousness: なので、何かを決定するときには3つの、意識をベースにして決めています。their subconscious mind, their emotional body, and their mental body. 潜在意識と感情体とメンタル体の3つです。And these are great levels of mind or have their uses and their purposes. But if you're only limited to them, then your perception and your awareness is going to be also limited. これはとてもマインドの中の重要な、レベルではあるんですけれども、でも、これをですね、使ってしまうと、非常にこう自分のものの見方やに制限がかかってきます。それによって自分の意識や気づきが、に制限がかかっていくことになります。And that wouldn't be such a big problem if those levels of mind were free of blockages and were operating to their highest potential. なので、このマインドのレベルが、ブロックを解消し、そしてより高い、可能性のレベルで機能することがとても大事になってくるわけです。But many people have blockages in their first 3 chakras, which correspond to the first 3 levels of their higher self, of their ego. でもほとんどの人は、下から3つまでの3チャクラ、そして、エゴの3つのレベルに、たくさんのブロックを持っています。These issues are fears, pain, self confidence, control issues.
それは恐れとか痛みとかコントロールの問題など、また実施の欠如などの問題がかかっています。lack mentality, えー精神性、明晰性の欠乏とか、so when you have to live life constantly dealing with these issues, you're going to manifest a lot of confusion, a lot of suffering. このような課題を持って人生を生きていると、たくさんの混乱や苦しみが具現化されていきます。And of course, a lot of drama. そしてたくさんのドラマが人生に生み出されます。And then your decisions are not going to be a lot of the time aligned with your higher self. そうすると自分の決めることが多くの場合、ハイヤーセルフに沿わないものになってしまいます。And then if you try healing from the ego, it's going to give you very limited results as well. そしてエゴの観点からヒーリングをしようとしても、その結果には制限がかかってしまいます。So when I connect to my higher self and I can connect to your higher self, I'm connecting to the part of us that is equal, that is coherent, that is has absolute clarity as to what is the best for you and what is the best path for me. 私が自分のハイヤーセルフ、あるいは皆さんのハイヤーセルフにつながるというときは、もう自分にとって、最高の、もしくは皆さんにとって最高の、部分、に、よりにつながり、そして、そこと対等な、コヒーラントな一貫性のある、そして明晰な部分とつながるということをしています。This part of you knows exactly who you are, what your issues are, and loves you unconditionally. それはあなたが誰であるかを知っている部分であり、自分の課題が何かを知っている部分、そして無条件に愛してくれている、そんな部分です。So by working with your higher self, you're always are guaranteed to do some of the best work that you can do for yourself. なので、ハイヤーセルフと共にワークをするということは、自分できる最高のワークが保証されるということになります。So that in sync with the harmonic resonance codes is a great way to transcend the limitations of the ego and transmute blockages at the source, at the quantum level. なので、ここで行う、ハーモニックレゾナンスコードというコードを使うことによって、様々なそのエゴの制限を超越することができます。そしてブロックを変容させることができます。それはすべて、量子、レベルで行われます。So today we will be activating one of these super codes. で、今日はスーパーコードを使ったアクティベーションを行います。So I've created a series of codes that I call super codes that within a code, there are many other codes included. で、このスーパーコードというのは、たくさんのコードが、包含された、集合体となるコードになります。So let me share my screen with you, では、私のスクリーンを共有しますね。and I'm going to show you these codes. で、このコードを今お見せしています。So you have a super code for emotional mastery. これは、感情のマスター性というスーパーコードです。So one of the biggest areas that people need to work on is their emotional mastery. 多くの人がワークをすべき、課題の一つは、その、感情のマスター性についてです。Their ability to process and unwind unresolved emotions. まだ未解決の感情を解きほぐし、それをきちんとプロセスする能力を、身につけていく必要があります。We humans have such a wide range of emotions, 人間というのは本当に幅広い感情の幅を持っています。from bliss, gratitude, ecstasy to hatred, fear, and judgment. 幸福感とか、また、エクスタシーのような恍惚感のような感覚、感謝の気持ちもあれば、憎しみとか恐れとか、ジャッジという感情もあります。However, most people are usually
experiencing a very limited set of emotions from day to day. でも日常生活で、ほとんどの人が体験している感情というのは、ごく普通の限られたものです。Some people constantly just experience anger, frustration, overwhelm, worry. 例えば怒りとかフラストレーションとか圧倒される気持ちとか心配などです。And then they have very ephemeral moments of happiness or gratitude. そして、そこに、時々、幸福感とか感謝の気持ちが入ったりします。Many people try to suppress these emotions. で、多くの人が自分の感情を抑圧しています。But in this training, I'll show you how to actually go into the emotion, any emotion, even if it's negative, and unwind and transform that emotion. で、このトレーニングの中で、皆さんの感情の中に、自然な形で入っていって、そしてそれがネガティブな感情であろうと、どんな感情であろうと、それをこう変容させるということをしていきます。And that is the second pillar of my healing practice, それが私のヒーリングの手法の2つ目の柱です。is how to utilize your body, your awareness to process any emotion. 自分の体、気づきなどを使って自分の感情を処理していくということを行っていきます。When I learned this process, it completely enhanced the healing that I was doing through the higher self and the codes. で、このプロセスを行ってから私はハイヤーセルフやコードを通したヒーリングがより強化されていきました。It allowed me to go deeper. より深いところに入っていくことができるようになりましたし、It allowed me to work on things that despite trying to work on and transcend many times, I couldn't. 今まで取り組んできてもなかなか超越できなかった様々な課題についても取り組むことができるようになりました。And basically, it taught me that any negative emotion was actually an entry point for my awakening. そして分かったことは、どんなネガティブな感情も私の目覚めの入り口なんだということ、それを教えてくれるものなんだということでした。And the beauty about this methodology is that when I teach you how to do it, you'll constantly experience and process emotions through wonder, through gratitude, and self love. で、このメソッドの、美点というのはですね、これを体験していくと、常に、自分の感情に対するプロセスができますし、そしてそれが、これは何だろうという不思議な気持ち、また感謝の気持ち、自分を愛する気持ちとともに、ワークができるっていうことなんです。So now you'll be experiencing some of the highest frequency emotions every day. そうすることで、日々の生活の中で最も高い周波数を持つ感情を体験することができるようになります。And this will radically change your frequency そうすると少しずつ周波数が変化していきます。and allow you to magnetize people, places, time, things, and events that resonate more with that newfound fluidity that you bring into your energy field. でそうすると、だんだんと、それに見合う、共鳴する人や場所、また出来事、時間、などをどんどん引き寄せてくるわけですね。そして、自分のエネルギーフィールドに新しいその流動性というものがもたらされるようになります。Because with the codes and with the emotional processing, what you will be doing is taking in parts of your auric field that are stagnated and bring fluidity, dynamic movement into them. で、そこで何をしているかというと、そのコードを使い、また感情のプロセスを通して、皆さんのオーラのフィールドの中に、停滞した部分があったとしたら、そこにダイナミックな、そして流動的な動きをもたらすということをしていくわけです。And when you do this, a couple of things happen. で、これを行うと2つのことが起こります。First, when you transmute a blockage or you unwind an emotion, you create a new space within you.
で、ブロックを変容させたり、感情を解きほぐしていくと、その領域に新しいスペースが生まれます。a void. 無の空間、ボイドが生まれます。And you know what is the amazing thing about voids? That the universe loves to fill them で、この up. ボイド、この空間ができると素晴らしいことが起きます。それは宇宙がそこに何かを埋めてくれようとするんです。So by creating this space, you expand to create more light, and the universe fills that void with a higher set of possibilities and opportunities. そしてそのスペースができることによって、光を受容する、能力がより拡大していきます。そして宇宙がそのボイドの空間に、新しい可能性にあふれた、チャンスや機会というものをいくつも与えてくれるようになります。そのボイドの空間をそういった新しいチャンスで埋めてくれるんです。So ultimately, what many of us are longing for is that sense of connection and unity. そして、最終的につながりとか一体感、という、感覚が生まれていきます。Well, the way that you feel connected and at one with everything is if your field is in a state of lightness and expansion. すべてとつながっている一体化の体験をすることによって、自分自身が、本当に拡大していく、体験が生まれていきます。So for many people, what happens is that they have so many blockages, so much tension that they are in a state of contraction. で、たくさんの人がブロックを抱えたり、緊張を抱えています。そうすると、自分が収縮した状態になります。This state of contraction makes them, in a way, more solidified. この収縮した状態が続くと、だんだんそれが固定化していくんです。And this state then promotes the feeling of separation. で、この状態は、分離という、状態を作っていきます。But if you bring fluidity, space, and expansion into your art field, the more your ability to include the universe within you. でも、もっとそのスペースをどんどんと拡大し、自分のオーラフィールドが、それによってどんどん広がっていくと、宇宙を、自分の中に含む、その含有するという能力がより大きくなっていきます。So the second code that you will be learning how to use in the Supercode certification is one that specializes in mental mastery. で、2つ目に皆さんがこのコースの中で学ぶ、スーパーコードは、この、メンタルマスタリー、メンタルの精神的なマスター性という、コードです。So this code will help you um, work with limiting beliefs, negative beliefs, and thought forms. で、これは制限された、またネガティブな、信念体系についてワークをしてくれます。And when you become a practitioner, you'll have an agreement of sorts with these codes so that you can interact with them at will, で、プラクティシャーになる方はですね、もともとソースとこのコードを使って交流するということに同意を交わしているんです。allowing them to work on yourself and for your clients if you choose to do so. そして自分にそれを行うこと、また、そうしたければクライアントに行うということもできます。And each code, I'll give you a series of protocols to work with them. で、各コードは、それぞれのワークに必要な手順というものを、持っています。So now you've seen two codes, one to work with the emotional body and now with the mental body. で、ここまでで2つのコードをお見せしました。1つ目は、はい。感情体に働きかけるコード。もう1つはメンタル体へ働きかけるコードでした。Because as you know, what kind of holds back a lot of people is what's going on in their mind. で、これらはマインドの中で、常に人の足を引っ張っている要素です。Most of us have around 70,000 thoughts a day.
ほとんどの人は1日に7万ぐらいの、数の思考を、頭の中に、浮かべています。Unfortunately, many of these thoughts are recycled. で、残念ながらこの思考の多くはですね、リサイクルするんですね。Rather, we simply have the same stream of thoughts. つまり同じような思考の流れがどこまでもぐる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 続くということです。When you work on your mental body and you make space in your mind, メ you ンタル open 体の up ワークメンタルワークをして、マインドの中にスペースを作ることによって、you open up to novel thoughts, 自分にとって善となる思考に対して自分をもっと大きく開いていくことができます。the thoughts of your higher self. もっと高貴なハイヤーセルフとつながる思考を持つようになります。Then we have a code for spiritual connection. そして、次のコードはスピリチュアルなつながりのコードです。To strengthen your spiritual connection, 自分のスピリチュアルなコネクションを強化するためのものです。and in that way, strengthening your intuition, your higher senses, それによって直感力が研ぎ澄まされたり、より工事の感覚がより敏感になっていきます。and the guidance from your higher self. そしてハイヤーセルフからのガイダンスを受け取ることができます。So this could be work, for example, to deepen your awareness into your soul's mission, そうすることで自分の気づきが、本来の魂のミッションに向かってより深まっていきます。or the purpose in life. この人生の目的によりつながっていくことができます。Your ability to see the synchronicities and receive uh, greater sets of insights, realizations. そして、シンクロニシティがよく理解できるようになって、より、感覚が、研ぎ澄まされ、そして、様々な気づきを受け取ることができるようになります。そして洞察も得ることができるようになります。Then we have a code for physical health, そして身体的な健康のコードがあります。right? If you don't feel well in your body, it's kind of difficult to, treat yourself and treat others right. 自分の体にどこか不具合があると、自分に対しても人に対してもあまり、良い接し方ができません。It's not surprised that a lot of people struggle with their physical health. 多くの人が身体的な健康に問題を抱えています。But when you feel tired and you don't feel well, you're more prone to be moody, to be angry, and be less kind and compassionate. 自分が、疲れていたりとか、元気がないとき、具合が良くないとき、私たちはどうしても怒りっぽくなったり、また、相手に慈しみや親切な気持ちを持つことが難しくなります。So, working on your physical health will greatly improve the quality of your life and your ability to actually experience the frequencies of your higher self. で、身体の健康のワークをすることによって、自分の人生の質がどんどん高まっていきます。そして、周波数がより拡大し、ハイヤーセルフとつながる能力がより、高まっていきます。Because the ultimate goal of ascension in the now is to bring the frequencies of the higher self into the body. で、今この瞬間のアセンションというのは、この体の中にハイヤーセルフの周波数を取り入れることによって可能になるんです。Next, we have a code for relationship mastery 次はリレーションシップのマスター性のコードです。because we are social beings 私たちは社会的な存在ですね。and we have so many different relationships that could either benefit our life or hinder our life. 私たちの人間関係は、自分の人生に役立つものもあれば、自分の人生を、邪魔するものもあります。So, with this code, you can help clear the blockages that promote dramatic and discordant relationships with family members, with friends, with coworkers. で、このコードを使うことによって、自分の家族や友人、また同僚などとの間にある、トラウマ、もしくは不調和の関係性の、ブロックをクリアにすることができます。Then we have a code for manifestations and goals.
そして次のコードは具現化とゴール、目標のコードです。Right? We all have things that we would like to experience, to manifest, to make our lives better. 私たちは自分の人生をより良くするために、こういったものを具現化したい、ああいったものを現実化したいっていうね、気持ちを持っています。And if you're a person focused on contribution and you have a big mission, then you most likely will use manifestations and goals to fulfill such mission. 自分がもっと貢献したい、自分の使命を果たしたいという方は、そのゴールを具現化するということによって、それを成就させることができます。So this is a code that will help you with those manifestations so that you can manifest from your higher self. このコードを使うことによって、ハイヤーセルフを通して、自分の望むものを具現化することができます。Then we have a code for higher communication. そして次は、工事のコミュニケーションのコードです。Like I said, we are social beings, 先ほども言いましたけれども、私たちは社会的な存在です。and communication is something that really distinguishes us from any other species or entities. 他の種、もしくはエンティティと私たちを区別するのは、このコミュニケーションなんです。Many people only, uh, they mostly communicate verbally, ほとんどの人は言葉を通したコミュニケーションをしています。but our bodies communicate also. でも、私たちの体も同時にコミュニケーションしてるんです。Actually, your body keeps record of everything. で、実際のところ、この体というのは全てのものを記録しています。And if you learn how to listen to your body, you can gain an amazing intelligence that will allow you to process the emotions that the body is telling you to work on. もし体の声にきちんと耳を傾けることを学べば、体はすべてのことを知っている。つまり体は知性を持っているので、どんなプロセスをすることによって、自分が感情にワークをすることができるか、また、このワークはこのようにすべきだということもちゃんと教えてくれるんです。So this code will help you enhance your communication in many different areas. なので、このコードを使って様々な分野におけるコミュニケーションをより強化することが可能になります。The communication with your body, 体とのコミュニケーションとか、the communication with your higher self, ハイヤーセルフとのコミュニケーション、right? And the communication with others, そして他者とのコミュニケーション。so that you can better perceive things that people are communicating that they might not necessarily be aware of. 自分では気がついていない、コミュニケーションを、その人でさえ気がついてなくっても、それを知覚したり認識することができるようになります。Or that they don't necessarily intend to communicate because maybe they're simply not conscious about that. で、本人は全く意識してない状態で、コミュニケーションをしている場合もあります。それは、一見と伝えていることと全く違う意図がそこに働いていたりするわけですね。It will also help you to better communicate who you are, your intent with yourself, with your higher self, with the universe, with others. そして、自分が、何者であるか、また自分がどのようにハイヤーセルフや宇宙、また他者と、関わっていたいのか、そういった意味でのその関わり方というものがより良くなります。And finally, the code for supreme joy. そして最後は、思考の喜びのコードです。Because ultimately, we're all playing a game of consciousness. で、最終的には私たちはみんな、意識のゲームに、関わっているんですね。And for the most part, after working with tens of thousands of people, traveling all over the world, I've come to notice that most people, they're very serious about life. 私はもう本当にたくさんの国々を旅をし、そして、何万人もの人たちのワークをしてきました。で、そこで気づいたことは、ほとんどの人がとても深刻だということでした。And when you take yourself too seriously, you miss out on
having a joyful experience. あまりシリアスになりすぎると、せっかく、喜びの体験があったとしても、それを見逃してしまうんです。And your higher self resonates with joy. でも、ハイヤーセルフは常に喜びと共鳴しています。That's why you can see how children effortlessly are expressing the frequencies of their higher self. だから子供というのは、本当に努力することなく、ハイヤーセルフの周波数を常に表現しているわけです。Because they live in a constant state of wonder, curiosity, and joy. なぜならば、子供たちというのは、常に好奇心と、そして、これは何だろうという不思議な気持ち、そして感動、喜びの中で生きているからです。There's a line from the Bible that says, for you to enter the kingdom of heaven, you must become like children. 聖書にこのような言葉があります。神の王国に入りたければ、幼子のようになりなさいと。And the kingdom of heaven is here. 天国というのは今ここにあるんです。And joy, being childlike, is the key to it. で、その天国に入るための鍵は、子供のような喜びを生きることです。You don't have to die to enter the kingdom of heaven. 天の王国に入るために、死ぬ必要はないんです。So those are the super codes that you will be learning how to use on yourself and others. で、これらのスーパーコードを皆さんは自分自身に、また他の方に使う方法を学んでいきます。And with each of those codes, you'll also be applying your emotional processing. で、それぞれのコードに感情のプロセスを応用していきます。So we have three pillars, right? We have the connection with the higher self and using the codes. で、3つの柱はコードを使ってハイヤーセルフとつながるっていうのがまず1つありましたね。The second one is emotional processing. そして感情のプロセスというのが2つ目でした。And the third one is working with what is known as family constellations and healing the inner child. もう一つ、3つ目はですね、家族縁のワーク、そしてインナーチャイルドのヒーリングになります。And this is a beautiful work because every single one of us was born into a family constellation. で、これは素晴らしいワークです。というのは、一人一人が、それぞれ生まれてきた家族の中に、家族縁という関係性を持っています。And when you're born into a family, every single member shares an emotional skin. shares emotional skin。Right. 生まれてくると、その家族のメンバーと、感情の皮膚のシェアをするんですね。And that family energy grid always looks to remain in a state of balance. で、家族のそのグループとしてのエネルギーが、常にこうバランスの取れた状態を保っているように見えます。But often they will be certain events, でも、traumas, 様々な出来事が起きて、例えばトラウマが発生したりすることがあります。certain things that shake up the balance of that family constellation. でその家族縁のバランスを揺り動かすことが起こったりします。And some of our relatives, our parents and ancestors may leave some unfinished work. もしかしたら、先祖、もしくは親戚、親が、未解決のワークを後に残しているかもしれないんです。Things that haven't been healed or resolved. つまり、ヒーリングされずに、そのまま未解決の状態で残されているものがあるということです。So just to give you a few examples, the unexpected or sudden death of a loved one. 例えば、愛する人が予期せぬ、死を迎えるということがあるとします。A suicide, 例えば自殺をするとか、giving someone up for adoption, 養子を出すとか、a family member being institutionalized in a psychiatric facility, もしくは家族の一員が精神病院に入院することになるとか、a miscarriage. 流産を体験するとか、
the rejection of a family member, 家族からの拒絶とか、an illness. 病気とか、All these things bring unbalances into the family constellation because they can create a lot of pain and suffering. こういったものはすべて痛みや苦しみを作り出し、家族不治のバランスを崩していきます。What happens is that when there is an unbalance, future generations, when they are born, they will try to pick up what was left unresolved in an attempt to heal it. で、それで何が起きるかというと、そのバランスが崩れた状態のまま、それが放置されていると、これから先の、未来の世代がですね、その未解決の問題、取り残された問題に取り組んで、それを癒すということになっていくわけです。And this is what we call an entanglement. それを、もつれとかしがらみというふうに言っています。You have become entangled with an unfinished business from your parents or ancestors. 自分の両親、あるいは先祖がし残してきたもの、その未解決の問題の中で自分がこう持つ、取り込まれて、それで糸が絡まったような状態になってしまうわけです。or a relative in your immediate family. 自分の家族の、に近い親戚が残した問題にとらわれてしまう。And when you become entangled, you then experience the same emotions, the same thoughts, the same behaviors that person was struggling with. で、そのようなもうそれの状態の中に入ってしまうと、もともと体験したその本人の感情や考え、行動と同じことを体験するんです。Oftentimes, it's your inner child that is still struggling with these issues. で、その結果、インナーチャイルドがそういった課題や問題の中で葛藤し苦しむことが起きてしまったりします。So you will learn how to disentangle yourself from these discordant family dynamics. そのような、不調和の家族の力学のもつれを解きほぐすということ、その方法を皆さんは学んでいきます。So that you can walk your own unique path. それによって皆さん本人の独自の道を歩くことができるようになっていくわけです。You can heal your inner child. そして自分のインナーチャイルドを癒すことができます。So these three pillars are a trifecta of energy healing. で、この3つの柱がエネルギーフィーリングの3つの要素となります。That will allow you to work on pretty much about anything you can imagine. で、これを通して、皆さんが想像し得るすべてのものに取り組むことができます。So now what I want to do is facilitate an activation and a visualization for you. では、これからアクティベーションとビジュアライゼーションを私の方で誘導します。And then we can go to the Q&A so that if you have any questions, I can answer them. で、その後で Q&A の時間を設けますので、質問のある方は、そこでお聞きください。So please go ahead and set a strong intent to connect to your higher self. では、ご自分のハイヤーセルフにつながるという強い意図を設定してください。And notice the sensations that are running through your body right now. そして今、体の中に流れる感覚に気づいていてください。And feel the connection with your higher self. そして、ハイヤーセルフとのつながりを感じましょう。With a slight sense of wonder and curiosity. これは一体何だろうという好奇心の気持ちを持って。Focus gently on the center of this code. では、そーっと優しくこのコードの中心に意識を集中してください。
and inhale the code into your third eye. そしてご自分の第三の目にこのコードを息と一緒に吸い込んでください。And visualize the code on all your chakras. そしてチャクラすべての上にこのコードをイメージしてください。And place your hands in your heart chakra. そしてハートチャクラの上にご自分の両手を乗せてみてください。And I want you to set the intent to communicate with your higher self. そしてあなたのハイヤーセルフとコミュニケーションを取るという意図を設定してください。And humbly ask your higher self to guide you. そして謙虚な気持ちでハイヤーセルフにどうぞ私を導いてくださいと伝えます。To the most brilliant path, the most brilliant life that it's available to you. 自分にとって最も輝かしい道、輝かしい人生を導いてくださいと。And tell your higher self that you have the intent to work on yourself to strengthen this connection. そしてハイヤーセルフにこのつながりをより強化するために自分はワークをする意思があると伝えます。Now you will cleanse your home, the home of the ego, so that your higher self may descend into the body. エゴのいる場所をクレンジングし浄化することによってハイヤーセルフが自分の体の中に入ってくることを許すと意図します。Now I'm going to do a command to activate the code on all your chakras and your DNA. これからあなたのすべてのチャクラと DNA にこのコードを活性化していくためのコマンドを唱えます。It is commanded in the name of divine love that the spiritual connection super harmonic resonance code be used to activate for each person here their brain centers, 15 chakras and DNA template to their highest frequency holding potential and original divine function now. Ta Asian Devil. Allow your higher self and the code to work on you. ハイヤーセルフとコードがあなたのワークをしてくれることを許してください。The energy integration will continue to integrate and occur in the following days. エネルギーの統合はこの後数日間継続します。And stay in in a state of curiosity and wonder and pay attention to any
realizations, any synchronicities, any messages that tell you this is the way or this is something you can do to strengthen your connection with the higher self. そしてその間ずっとこれは何だろうという好奇心を持って、自分の中における気づきとか、シンクロニシティ、またメッセージに注意を向けてください。あなたがよりハイヤーセルフに、強いつながりを作るために、どういうことをすればいいか、どんな方法があるかということを伝えてくれるでしょう。And if you feel inspired to do something, そして何かをしたいというひらめきが生まれたら、take action. その通りに行動に移してください。Don't second guess yourself. Don't say, oh, I'll do it later. Take immediate action. 本当にこれでいいのかなとか、後でやればいいやっていうふうに時間を置かないですぐに行動してください。And this will help you move the energy within your field and in the universe. そうすると自分のエネルギーフィード、そして宇宙の中にもっとエネルギーを動かすことができます。So now, as you come back from the activation, let me know if you have any questions. アクティベーションを今、終了しましたけれども、何か質問のある方いらっしゃいますか？ご質問のある方はぜひ Q&A というボックスに、書き込んでください。こちらでお読みします。And also feel free to share any positive, beneficial experience that you've had through this webinar, any realization or your experience through the activation, as I always love to で、それ以 hear 外にも about で that. すね、このアクティベーションを体験したその、感想とか、どんな気づきがあったとか、どんなことが起きたとか、そういったことのフィードバックも大歓迎です。Are you all in a state of bliss that you can come up with a question? I see a couple of questions here. なんか今、至福状態にいるのかなって思ったら、質問がいくつか出てきましたね。はい。ではお読みしますね。このアクティベーションは数日後、効力がなくなるのですか？ Is this activation going to lose the effect after a few days? It will continue to integrate. The effect is immediate, but the entire integration of these activations can take a few days. 効果はすぐさま現れるんですけれども、その後、統合のプロセスが数日間続くということです。So what that means is that if an energy blockage is being cleared, because it's being cleared on all levels of your awareness, it can take a couple of days to fully transmute. で、エネルギーのブロックは完全にクリアになっているんですけれども、それが、完全に変容する、意識のレベルに変容す、を、完全に統合させた状態になるためには、数日かかるということです。And if there's a download or an activation of a download of specific frequency or an activation of specific energy center, that can also take a couple of days to fully occur. あとはアクティベーションを通して、エネルギーセンターに様々な周波数が降りてくるんですけども、そういったダウンロードの期間が数日続くということです。はい。続きましてご質問です。最後の画像を見つめていると顔が曇ってしまいました。これはハイヤーセルフが危機を知らせているということでしょうか？顔が曇るというのはご自分の顔がっていうことですかね。そうだと思います。It's not so clear, but if when I looked at the last, image, Mhm. my face became blur.
And I wonder if this design from higher self that there's some risk or emergency or danger. No. それは違います。はい、では続きまして、シェアです。コードを見ただけでスッキリした感じになりました。This is share. By looking at the code, I felt very clear. Oh, beautiful. ありがとうございます。よかったです。続きまして、シェアですね。昔の悲しい記憶が浮き上がってきて涙が出ました。This is also share. I remember the sad memory of my past and I had tears. 続きましてご質問です。とても辛い状況にいるため体が緊張しているように感じます。瞑想などに集中することが難しく感じます。そんな時は何から始めたらいいでしょうか？ This is a question. Because I am in a very difficult situation right now, and I feel my body is in the tension, and it's really hard to focus on meditation. And in that in the case, what should I do, first? Right. So that's one of the things that I teach in this course is that this is a challenge that some people have. They think, I am dealing with so many issues that it's hard for me to feel get into a deep state of meditation or connect with my higher self. そういったことをね、このコースを教えてるんですね。人間というのはどうしてもいろんな問題、課題を抱えて、そして自分が瞑想したいと思っても、なかなか瞑想に入りづらいとか、ハイヤーセルフにつながりにくいっていうことがよく起きます。But using the second pillar of emotional processing, I'll teach you that what you're feeling is actually the entry point. でも先ほど2本目の柱の感情のプロセスのところでもお話ししましたけれども、あなたが感じていることはもう一つの入り口なんです。Most people think, oh, I have to get rid of this feeling so I can feel connected and do the work. 自分がつながってワークをするためには、今のこの感情をどこかに捨てなきゃいけないとか、排除しなきゃいけないってほとんどの人は思います。But it's the opposite. If you know how to properly feel what is exactly going on in your body, even if it's tension, and you know how to process that, that will lead you to a state of expansion and healing. でもそれは全く逆なんですね。自分が本当に正しくその感じていることをきちんと見つめて、そして体の中に起きていること、例えば緊張というものをきちんとそれを感じて、そしてプロセスしていけば、いずれそれがどんどん拡大した状況になっていって、そして癒されていくんです。And that state of tension can actually lead you to your awakening. なので、その緊張という状態が目覚めを導くきっかけになるということです。Because if you don't resist the tension, but instead you know how to process it, first of all, you're going to become absolutely present. 本当にその緊張に対して抵抗しないで、ただそれをプロセスしよう、処理していこうとすると、それが喜びの体験になっていきます。And in that state of presence and acceptance of what's going on in your body, the energy will begin to unwind. つまり、そこにいるという体験、そしてそこにあるものをあるがままに迎え入れるということをすることによって、そのエネルギーが、変化していくんですね。Thank you. ありがとうございます。はい、続きましてシェアです。安心感に包まれました。とても心地よいです。This is share. I was filled with the safety and I feel so comfortable. Beautiful. よかった続きまして、ですね。はい、ご質問です。一度に多くの調整をすると好転反応がきつく出ることはありませんか？ If we do too much adjustment at once, is there any possibility that we may have a healing reaction after that? All right. So the beauty about working with your higher self is that your higher self will never allow you to do more work that you can integrate. ハイヤーセルフと共にワークすることの素晴らしさっていうのは、ご自分が統合できる以上のワークは決してさせないっていうことなんです。And yes,
when you do energy work, you can have some kind of healing symptoms. もちろんエネルギーワークをすると、ある種のヒーリングの後の症状、俗に言う好転反応が出ることがあります。For some people, they might feel a little bit more tired, get a headache, what I call divine fever, where they feel really hot, but if you take their temperature, they don't have a fever. 例えば疲れたりとか、頭痛がしたりとか、私がよくね、聖なる熱っていう言葉があるんですけども、もう体がすっごく熱くなるんだけども、体温計を使っても実際には体温計は上昇しないっていうね、そんなことがあったりします。You may have emotional releases. 感情の解放が起きたりもします。All these are signs that the actual energy work is really working and that the energy is moving. これはエネルギーワークが本当に働いていて、エネルギーが動いているんだということを示す兆候なんです。The issue becomes when people resist these experiences. でも問題は、こういったことが起きると、その体験に対して人は抵抗してしまうんです。And when they enter that state of resistance, oh, I don't want to feel this tiredness or this headache, then they stop the energy. 抵抗して、これは感じたくない。例えば、疲れはなんか感じたくないし、頭痛なんて嫌だっていうふうに、思っていると、エネルギーがそこで止まってしまうんです。And they may prolong the uncomfortable sensations. そして不快な症状がより長続きしたりします。But if you experience these with a state of wonder and curiosity and acceptance, then usually what happens is that you'll integrate it much more faster, and ultimately you'll end up feeling way lighter. でも、その時に、これは何だろう、どんなことが起きてるんだろうっていう好奇心と、そして起きてることを受け入れるという、そういった体験をしていくと、より早く統合が進んで、最終的にとっても軽やかな状況になります。はい、続きましてご質問です。自分でハイヤーセルフとつながったことを確認することはできますか？ Question: Is it possible for me to confirm if I am really connected with my higher self? All right. So yeah, I teach a way to connect to your higher self where you feel the connection and you can ask yes and no answers. はい。ハイヤーセルフのつながりを、知る方法を皆さんに私は教えしています。今がつながっているかどうかをイエスかノーで、感じて理解するという方法です。But to put it this way, everyone is connected to their higher self. でも実のところ、皆さん全員がハイヤーセルフとつながっているんです。Most people are simply not aware of it. ただ気づいてないだけなんですね。But your higher self is part of who you are. なぜならば、ハイヤーセルフは皆さんの一部だからです。It's impossible to be completely disconnected from it. ハイヤーセルフから完全に切り離されるっていうことは不可能です。What brings in the connection is the awareness of it. なので、もともとあるつながりに意識を向けるっていうことをしているだけです。And one thing that enhances that is really cleansing yourself from these blockages so that you can make more space, feel more your higher self, and become more aware. そして、それをすることによって、自分の中のブロックがより解消されて、その結果、スペースが生まれる。そうすると、ハイヤーセルフに対する意識、気づきがより強くなっていくわけです。But ultimately, it's up to you whether you feel and experience that connection. 最終的にそのつながりを感じたり、また体験することができるかどうかっていうのは、最終的には皆さん次第ということですね。You'll know it in your gut and in your heart. 自分のハートで本当に分かるっていう感覚がやってきます。はい、ではこちら最後にいたしますね。コードは何度も見返すだけで効果があるのでしょうか？それぞれのコマンドを聞くことで効果があるのでしょうか？ So if I keep looking the code again and again, does it keep effect and each time, or but listening to the command code, is it effective? Right. So the codes they have an intelligence. コードには知性があります。Right. So when you become certified as a practitioner, you make an agreement with the code and you can interact with the code.
で、認定プラクティショナーになりますと、コードとの間に同意を交わすことができるんですね。そしてコードと交流することができるようになります。When I hold a webinar, depending on the session, if it's a session that is going to be recorded and the people have agreed to receive the recording and keep receiving the session, then the code will continue to work on that. 例えば、ウェビナー、の中で、あるセッションをして、それを録画で、取っておくとしますね。で、それを受け取る方は、そのコードをその録画の中で見ることによって、ずっとそのね、セッションのワークというものをずっと自分の中で体験することができます。If the person has made an agreement to learn how to use the code, then they will be able to use the code. そして、このコードの使い方を学ぶということに、同意を交わした方は、それを自分にも人にも使うことができるようになります。But let's say, for example, someone took screenshots of the code and wants them to keep them looking at them. They're going to have, the code will always transmit a positive frequency, but they won't work as deep as when you have a practitioner doing the command. 中にはですね、スクリーンショットみたいな感じで、このコードを常に見るということをする方もいらっしゃるんですけども、もちろんそのコードからポジティブな周波数を受け取ることはできますが、プラクティショナーが、コマンドコードを唱えて実際のワークをするほどの深い、効用はありません。はい、それではですね、まだご質問やシェアがあったんですが、お時間になりましたので、本日はこれにて終了させていただきます。またですね、コードをもう一度移してくださいというリクエストもあったんですが、こちら、本日の録画をですね、来週、弊社のウェブにアップしますので、ぜひそちらご覧ください。So we have more questions and share, but it's time to finish. And then somebody requested to see the code again, but we're going to put the recording, so they can watch again. Absolutely. All right, everyone. Thank you so much. 今日はどうもありがとうございました、皆さん。I wish I had more time to go through all of your questions. 本当はね、皆さんの質問に全部にお答えできる時間があったらよかったんですけども、But I look forward to working with you again. でも皆さんとまたワークできる機会を楽しみにしています。Much love. たくさんの愛を送ります。